Karinga Moinuke, Ira Tomi Toba Pangama, Hello Dragati, Pai Mapno, Hayang the Machine, Suratra Kanduna, Hawi, Hauki, Hira, Kamata, Pan, Miramano, Lady Layang Machine, Surumatanda, where is the whole power? Haiba Imana, Yakori, Vatagasi, Kaisana, Basi. Bu sembiriba sidaba mapuna malem leisem lakpadagi loina biraklaba kanglaicha singna malem da saphong lakpadagi ira charakliba taibang pokpi imuinu ahong achau bigi senglaba khubamlen waithau patki patyaida ipakna koina pangakna lairembi taretna sayol langna kaidong na nganthoi biriba mayai pungi khubamda punima tha jachamagum ingna mangan nai na nganthoi biribi imoinu lairembi bu waithau lipokpi nungai sing yirum phumbi leimasing pukhi taret lilong chawbok waithau khamput atau sing ningthi bi khong laimang konjin tangjeng ningthau singkham tanatana chingdoi ching thungkhong ching amasung chingjau na maigai ngakna thogalibi taibang pokpi lairembi gi khuya khada wakching thagi taragani thoini panba ngasigisu chahi asigisu aroiba yumja kaisa korauda laibak khupna akoigi thonijari chengai chingi phambal se phurep leimulu chawbi imuinu ahong achawbi gi phambal ni asida sunatana asi tatabi arai kangdabi tara chan khangna chaksaubi sanglau yen khangna yen saubi wanglei yuning khangna yu saubi yoibu tamphai lairembi lairik leima singja khombi su kaunei do mongba yumlen gi kajau yabi ni su hainei do taibang thawai gi mikona matik chawbi ni haiduna hi pokpi yai pokpi hi kubi yai kubi hireima yaireima yaisna haina su koloi nei taibang leisem kon gi leikon asida taibang gi thawai mikon bini taibang gi yek taret salai taret ki thawai miren bu na kon biriba asengba khubam le asida taibang na warba matamda sengai chingi chengyamna malem pukchak oiragani asumna su saithanai thawai taibang thawai kaya gi yata phambu takpiriba miron gi tungna phambu nakona thawai bu nakon duna thambiriba taibang pokpini nunga yai phabagi be magi langoni langai gi punamaki langaini hairiba numit asida laioi khrba purona thambiramba manglam chatki asigumba laifam asida amuk hana chengai singi ireicha punamangna abuk kahna imagi mafamda thonijari loinana ngasigi lairembigi numit asida lairembigi mafamda laibak ki chaitheng langduna punsi pikhamna khrabasing thawai kayagi mikap khon masamaki mayungi tangoi onduna lanjenaribasing miot maisana hingthat that khrabasing mafam khangdana mang khrabasing mama laibak ki damakta thawai na pontha pi khraba athaubi punamaki mafam langdasu yai phananabagi damakta lairembi imoinu lairembi gi khuya khada hairang lairang kachaduna laibak ki damakta thonijari loinana laibak pumba ingna chikna nunga yai phana awaba kongai khangduna maraiba ku kanbiriba pumnamakta natana laibak sigi ikai khumnajaraba taibang thawai punamakna nungsi chanaba puraksanu haijana ahing chupna maira langna imagi damakta thonijagani loinana kanglei chanura punamakgi jagoi khuthekna imagi khuya khadaju kachagani lengsan biraksi chengai chingda thongni minarasi pakhang bagi kuphada thiminarasi lairembigi komai yengminarasi khagem bagi nungpak imoinungi saphong lagliba kanglei pakki lamdam asi